Hi guys, my name is John Dumelo and I'm listening to Authentic Mama on Top FM. Hi guys, my name is John Dumelo and I'm listening to Authentic Mama on Top FM. Hi guys, my name is John Dumelo and I'm listening to Authentic Mama on Top FM. Authentic Mama, the 103.1 FM. Okay. Nyasala Top Radio 103.1 FM, FFM Kosemnele, Authentic Mama MFF Kosemnele live. Eh, Shishilaya, Abeleke Menam Yenya, ele mano eh, Gafia, Mieleji, Medo, Alumela Sherman, Celestial School, Fianya, Miape Ashama MP, Honorable Ernest Nogbea, Abeleke Mienya Be, Oka Gboti, Ebe Waka Ise Otakpekpe Ma, Egba Ele Victory Party, addition with his birthday celebration work. Eye ame invite the whole Ashama and the constituents be waba do nuclear akpɔ dzidzɔ ɖe woƒe agbagbadzedze ŋu. Eya ŋutɔ le gbɔnye le afi. Míase eƒe numegbe. First of all, Honorable Wezo. Yo, akpe. Ke ele Top Radio 103.1 FM ƒe abalã dzi ya. Míese be egba ele nu gã ɖe wɔ party gã ɖe party ka wɔ ele. Well, yo, medo fia ne nyaselawo katã eye medo fia ne NDC tɔwo katã le Asiama kple Ghana pete. Egbe ƒe partia eya ko nye be Mawu kpe ɖe mía ŋu míewɔ campaign adu adu eye míeva ɖu dzi le December 7. Ta megblɔ be ne míeɖu dzia maƒo ƒu Asiamatɔwo katã both NDC kple NPP tɔwo katã alo opposition tɔwo pete be mía katã míaɖu nu le agbe ɖeka me ahe ɖeka wɔ akɔ va Asiama. Ta egbe ƒe partia enye uni victory party be NDC tɔwo ɖu dzi, John Mahama ɖu dzi, nyitɔ hã meɖu dzi le Asiama eye dzieɖuɖu hã enye nu ɖe si ke medzɔ kpɔ le Ghana, the politics of Ghana o. Ta edo dzidzɔ na mía katã. Ta egblɔ be mado dzidzɔ ɖe Asiamatɔwo be wodze agba, woda akɔ eye wowɔ dɔ edɔ nyuie ne NDC be míeva zi dzi. Ta dzidzɔkpɔkpɔ ƒe eƒe party ko ye wɔ míele. Gakea egbe hã va zu nye ƒe dzigbe alo nye ƒe birthday. Ta ekatã eva wɔ enua mi kɔ ekpe ɖeka kɔ le xevi woame eve wum le teƒe ya fifi la. Ta birthday hã míele birthday hã ɖum. Nye ŋutɔ hã mele birthday ɖum egbe hafi míele victory party hã wɔm ne Ashiamatɔwo. Okay. Magblɔ be nu ka victory ke va na mi NDC national koŋ. Is that what you people were envisaging? Me expect that victory? Eya woyɔ be gargantuan victory. Is that how you were expecting it or? Well, míenya be míele dzi ɖu ge le Ghana elabena míenya be economy kple nu geɖewo gblẽ Nana Akufo-Addo kple Bawumia wogblẽ nu geɖe le Ghana dukɔ me. Ta míenya godo be míele dzi ɖu ge gake to that magnitude eye míeɖu dzi 57 point something percent a enye nu si ke wɔ nuku ne mí. Efia be Ghanatɔwo, the silent majority a enu le tete ɖe wo dzi gake wozi ɖoɖoe, womele nu ƒom o. Esia fia be mía NDC tɔ hã edzi ma míeɖu eye Ghanatɔwo na mí two third majority le parliament hã kple over 57% le Ghana dukɔ mea, efia be wole nya ɖe gblɔ na mí be yewo ka ɖe mía dzi, NDC tɔ dzi, be ne Mawu ɖi ke mi va zi dzia, míawɔ Ghana dukɔ me wòanyo ne yewo. Ke ne mewɔe he wònyo o la, leke he yewo nya ame aɖewo wòdzoa, nenema ke yewoa afia asi míaƒe megbe hã enye ma. Ta enye dzidzɔ ne mía katã. Okay, abe leke woe to ne gblɔ be Ghanatɔwo ko mandate wo katã na mi sewɔtakpekpe me kpakple presidency, efia be woxɔ mia dzi se eye wokpe fu geɖe ta woxɔ mia dzi se. Ewɔe abe Ashaiman MP ɖe, what is your plan for the next 4 years ahead of you for the people of Ashaiman? Development ka alabe menya be woƒe mɔ ya emɔ ya is very very terrible in Ashaiman. Susu ka ɖoɖo ka ye ne le wɔwɔ he nana be míaƒe dukplɔla yeye ya elabe Ashaiman, I know, is the second largest constituency in Ghana. Eke nana vote NDC ale gbegbe. So this time round, I know they are expecting much from NDC government. So what is the encouragement or issue are you telling your people so that they know that this government coming now, they are going to have a lot of maybe development issues from their side? Mía katã míenya be Ashaiman mɔwo katã menyo o eye ne menɔ campaign wɔ hã megblɔe eye nyitɔ hã mele mɔ zɔ ta nu yi me egblɔ ne Ashiamatɔwo alo adzɔgbe yi me ɖe ne wo be ne John Mahama va zi dzia, míadze agbagba be mie fix emɔwo katã le Ashaiman eye fifia John Mahama va mele mɔ ɖe sia ɖe nu to ge a make sure be mie fix emɔwo le Ashaiman because enye mía katã ƒe hiahiã le Ashaiman. Ne kpɔ Ashaiman, míele gɛ, míegblɔ be míele gɛ, míele Greater Accra eye míele capital city gake míaƒe mɔwo le Ashaiman menyo o. John Mahama ŋutɔ va Ashaiman be zi etɔ̃ zi ene ene eye e promise be yeadzra mɔwo ɖo ne mi le Ashaiman. Ke nyi ŋutɔ ƒe taɖodzinu alo nu yi ke nyi ŋutɔ ma wɔ a make sure be John Mahama wɔ mɔ ma efia be esia manɔ ŋku ɖo dzi nɛ be eva promise mi le Ashaiman eye wògblɔ be míaƒe mɔ menyo, yeadzra mɔwo ɖo. Eya nye NDC alo MP ƒe dɔ be wòa make sure be elobby alo eɖo ŋku dzi na authorities wo be míaƒe mɔ menyo woava dze abe Ernest Norgbey enye MP ho elect le Ashaiman. Adzɔgbe ma ɖe na Ashaiman tɔ be aƒe ƒe ni ava yia Ashaiman mɔ akpa gãtɔa, John Mahama kple NDC a míadze agba be míawɔe wòanye enu. Okay, ta last thing be egba míele Christmas and New Year me, message akɔ na wo constituent kple NDC tɔwo kpakple Ghana tɔwo katã. Medo eƒe ƒe dzɔgbenyui ne NDC tɔwo katã kple Ashiamatɔwo katã. Míele mɔkpɔkpɔ me be eƒe gɔme ye dze ge mílea ne wokɔ Mahama ɖo zi dzi ye mía katã míeva zi dzia, enu nyo na ame geɖewo ava dukɔ me. Míaƒe mɔnyawo, míaƒe youthwo woakpɔ dɔ awɔ, emɔwo anyo, youthwo le astroturf dzi. Mía make sure be míekpɔ nu mawo katã gbɔ ta yewoe no gbɔ dzi ɖi edzi megaɖe le wo ƒo. Fifia tɔtrɔ yeye va eye mía make sure be tɔtrɔ yeye ma eha effect le Ashaiman hã. Akpena Honorable Novi to the Top Radio 103.1 FM, FFN Kosemnele live. So Ashaiman is in New Town, Official Town, Celestial, Official Town Celestial, Celestial School. Afumaye Egbepe party, Ekenye victory party, addition with the birthday party of Honorable Ernest Norgbey, Ashaiman MP, Ye Oleji. Media to nyefe kolisi o ha o kalafi o hã lobotɔwo ta tsoɖolawo eye le dzɔdzɔ eya ta ne yi me le studio egbe wa mianya be because be meva be mava take coverage of NDC victory party and birthday celebration ye akpena mi Authentic Mama, Top Radio 103.1 FM miawoe le tso dzi. Awo nɔvinyewo. The 103.1 FM. Aƒetɔ, radio katã le. Aƒetɔ, radio katã le le. Authentic Mama, the 103.1 X, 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 X. Authentic Mama, the 103.1 X, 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 X. Hey Baba, wetin you dey do? Make you change Shakara station make I talk proper program for Top FM. You no know say Emefa dey on air, Emefa. Yeah, yeah. How you dey call that Top FM now? Never say Emefa, the only authentic mama. Mama the guy. Authentic Mama, the 103.1 FM.